Hello, Lungduh Channel i sin nan kut nemte ka lo kai. Lungduh Channel i sin thuonthu ngainuom tak tak pawl kan rak suah ṭheu ding ruangah like le subscribe in rak peksak chiaunak dingah zangfah kan lo dil. Tu i thuonthu kan ngai ding mi chu Vawmpi le Zawngte thu a si. Kum khat chu ṭhal caan a sau tuk lawmmam i nikhua a sa tuk. Tiva fate le chirhti hrekkhat pawl an kang thluh. Ramsa hrekkhat pawl tidai hawlah mang bangin an vakvai rero thlang. Chu ruangah ni khat chu Vawmpi in chirhti pakhatah tikhur ṭha ten a huat i, sun ah chun zawngte a kilter ṭheu. Amah chu hnaṭuanah a feh hlo ringring. Ni khat chu ngalchang chu tidai in ding a hmu nawn lo i, a tihal mang bang chu a vak tawi vivo. Zawngte i umnak chirhti a va thleng. Tikhur sungah tidai tam nawn a hmu i, khawp ten ka in ngah thlang ding a ti i, in a tum. Asinan zawngte chun, ka pu Vawmpi i huah mi tikhur a si, in aw hlah, tin a rak dawn. Asinan ngalchang chun, Vawmpi le pi lo ka thei lo, mi tihal thi zik laiah, a ti i, a in chiamcho. Tidai a zaten a chem thluh. Tawkfang khua a sim chun, Vawmpi a hnaṭuannak in thabang le rilrawng tihal thawn a ra thleng. A tikhurah tidai a um nawn lo. Zawngte, khuiah ha ka tidai, tiah a sut. Zawngte chun, ngalchang in a ra in thluh. Ka pu Vawmpi in zohman in tir aw hlah i ti, tin ka sim rero nan, Vawmpi le pi lo ka thei lo, a ti i, a in, tin a rak sim. Vawmpi chu a thin a heng, zamrang in ko aw, tiah zawngte chu a fial. Zawngte khal chun ngalchang chu a va sim. Ngalchang a thlen ve ten, ziangah ka tidai na rak in thluh, a ti i, an sual aw chiamcho. Zawngte chu khat lamah a kat, tlunah a kai thul, hnuaiah a ṭum thul. A pu Vawmpi le ngalhriang sual aw chu a zauh i, thinphang phah, zauh nuam ti phahin a khir zawk rero. An sual awknak a rei tuk thlang i, an tha a bang, zohman an ne aw thei nawn lo. Neta bik ah chun an pahnihin an bang tuk lawmmam i, an thi ve ve. Vawmpi le ngalhriang an thih chun, zawngte chun an ngalruh ve ve kha a lak. An ngalruh chu phihrit ah a hmang i, nitin a phaw i hla a sak ṭheu. Zawi ruhte, ruhte ring sawn maw, ka pu Vawm i, ka pu Ngal i ruhte ring sawn maw, tin nitin hla sakin a pu Vawm i tikhur chu ama in a run cho ta. Chuti i hla a sak awn kha leisarual pawl in an thei i, mawi le ṭha an ti tuk lawmmam ruangah zawngte hnenah chun an feh i an va dil. Asinan zawngte in a siang lo. A phunphun in lei ding khal in an dil nan, ka pu Vawm le ka pu Ngal i ro ka lak mi a si i, ziangti lam hman in ka siang lo, a ti. Ni khat chu leisarual pawl chu zawngte hnenah an ra leng sal. Zawngte i duh bik mi rawl a phunphun an rak keng. Zawngte chu rawl an do i puar zetin an pek. Rawl a puar tuk thlang i ziang hman a thei thei nawn lo i a it that hluah hlo men. Chuti i a it that sungah fangtlawr bu in a mit kha a khat lam, a khat lam pit ko in an erhsak. A phihritte chu an laksak i an tlan hlopi. Zawngte chu a hung ṭhang har i thawmvang dang ziang hman a thei nawn lo. Ka phihrit ka hawl ding, a ti i, a mit le a pit fawn i ziang hman a hmu thei nawn lo. Thinhar vansang in a um. Leisarual pawl in an bum ngah riai. A phihrit an laksak ti a thei. Asinan ti ngaihnak dang ziang hman a thei lo. A mit chu a nuai rero nan a char deu deu men i a pit sin sin. Chuti i a um laia an hmuansakin Vanim in, "Um," tia a vung ai rero. Zawngte chu keima hman ka vansan laia ka hmuansak i ai rero chu Johan a si, a hun ti. Vanim khal chun, "Nangma rung lo bawm dinga ka rung i, na duh lo a chun ka tlan hlo sawn pei chu," a ti zuan hlo a tum. Zawngte khal chun ama bawm ding ti a thei chun a lungawi in, "Vanim kha ka mit a pit thluh, tlan hram hram hla aw, i rung bawm aw," tin zangfa a dil sal. Vanim chu zawngte i ihnak chu a vun lut i, a mit pit iar iar in a vung hmu. Zawngte chun, "Ka rual Vanim, leisa rual pawl in hitin in tuah. Ka phihriet khal an lak i, an tlan hlopi, ka mit len in er pit fawn, i bawm aw," a ti. Vanim khal chun, "Ka lo bawm ding," a ti i, a mit an ernak fangtlor bu hnang chu a chuksak. A mit khat lam chu khua a hun hmu thei. Hmasa vek chun a chuk sal lala i, a khat lam khal a hung vang sal lala. A mit khua a hmu thei chun a phihriet chu a hawl rero nan khui hmana a hmu nawn lo. Leisa rual pawl in an lak hlo i, anni khal in nitin in an tum rero theu. Hla an sak i nuam ngai ngai in an um men. Zawngte chu laksak theinak ding a ruat ban lo. A phihriet tum thawm chu nitin a thei i a ngai ring ring theu. Vanim hnena a fe i bawmnak a va dil. Vanim khal chun, "Ka lo bawm ding," a ti i, leisa rual pawl hnena chun a va fe. Leisa rual pawl chu an phihriet tumsak dingin a vung dil nan, "Na tlan hlopi pang ding," an ti i an rak siang lo. Asinan, "Nan tualrawna in kil au la, ka tum ding," a ti. Tualrawn a chun a va tum. Vanim chun phihriet chu a tum i, "Zawi ruhte, ruhte ring sawn maw, ka pu vom i ka pu ngal i ruhte ring sawn maw," tin tualrawn a chun lam pha in a tum. Leisa rual pawl khal chun ngai nuam an ti i an zo chuah cho men. Vanim chu tlanpi a thinlung nan an kil ring ring ruanga a tlanpi thei lo. Neta bik a chun, "Zautlang par in in tum tir u, tualrawn chu a thang hla thei lo aw, midang khal in rak thei hai se," a ti hai. Asinan leisa rual pawl in an siang lo. "Na zuan hlopi pang ding," an ti. Vanim khal chun, "Zuan hlopi ding nan phan a si le, ka mei in in kai au la, ka zuang thei lo ding," a ti hai. Chutin Vanim mei chu an kai i, a phihriette chu a tum pha in Zautlang para chun a her i a lam pha rero. Chuti i a tum pha chun a tha hmuah hmuah a suah thlu i zuan khata a hung zuang. Leisa rual pawl chun Vanim mei i an kai nghet tuk ruanga a zuan zawnga a mei hram in a phong i Vanim mei chu tu tiang a rung bul lan ta. Zawngte chu phihriette ziang tika a ra thleng sal ding ti nghak in a rual Vanim kha a rak nghak ring ring. Vanim chun a rual zawngte i phihriette chu a vun zuanpi i a vun pek. Zawngte khal chu a lung a awi nasa, ziang hman ngai nawn lo in, nitin in, "Zawi ruhte, ruhte ring sawn maw, ka pu vom i ka pu ngal i ruhte ring sawn maw," tin hlasak in a nuam theu. Chutin zawngte le Vanim chu rualpi ṭha ah an si ta. A chem. A ngaitu nu le pa, u le nau, nan zate para kan lungawi. Lungduh channel-ah kan tong sal leh ding maw?